Chapitre 1. Les cigognes de Rabat. Je croyais qu'il n'y en avait qu'en Alsace, et je les trouve tout le long de cette côte marocaine, immobiles sur leurs longues pattes, avec leurs plumes blanches et noires, leurs cous flexibles et leur bec de corail qui fait un bruit de castagnette. Je ne sais comment aucune image, aucun hasard de lecture ne m'avait préparé à les voir ici, ces cigognes. Et c'est pour moi un plaisir enfantin de rencontrer ces grands oiseaux, que j'imaginais seulement sur les cheminées de chez nous, avec le même air familier, la même attitude pensive qu'au sommet d'un clocher d'Alsace. Elles se posent sur les murs d'enceinte des vieilles petites cités maugrabines, Fedala, Bouznika, Skrirat, Temara, qui s'échelonnent sur les grèves de Casablanca, à Rabat. De ces vieilles petites cités, on n'aperçoit rien d'autre que le corset de leurs murs rouges, dont la ligne flamboyante n'est interrompue çà et là que par d'énormes tours carrées, une porte, un éboulis ou la verdure d'un figuier. Mais de la vie enfermée dans ces remparts couleur de feu, on ne voit, on n'entend rien. Seuls les graves oiseaux blancs et noirs animent ces casbahs mystérieuses, posées là sur le sable comme les gravures de quelque ancien traité de fortification. Debout, sur les créneaux en pointe, le bec tourné vers la mer ou vers le bled désolé, on dirait les sentinelles d'une vaste cité d'oiseaux. Et l'indigène accroupi dans ses loques, au seuil du grand trou d'ombre que fait la porte de la ville, semble n'être que le gardien de ces nids fortifiés, l'esclave de ces hôtes aériens. Ah, ce n'est pas ici qu'il faut venir chercher les fantaisies gracieuses de l'imagination musulmane. Avec leurs créneaux et leurs tours, ces forteresses rouges de la côte marocaine n'éveillent dans l'esprit qu'un brutal sentiment de rapt, de pillage, de vie violente et menacée. Sous un ciel décoloré par l'excès de la lumière et l'humidité marine, leur présence énigmatique ajoute encore à la morne détresse des eaux et de la terre brûlée. Et vraiment c'est inattendu, après ces dures images de solitude et de piraterie, de tomber tout à coup sur un charmant conte oriental. C'est cela, un vrai conte oriental, à la fois guerrier et si tendre, où la tombe se mêle tout familièrement à la vie, et sur lequel glisse le souvenir du divin Cervantes, et de Robinson Crusoé, et de tous les captifs, et les captives inconnus, que les corsaires ont emmenés jadis dans ces maisons couleur de neige. À l'embouchure d'un lent fleuve africain, où la mer entre largement en longues lames frangées d'écume, deux villes prodigieusement blanches, deux villes des 1001 nuits, Rabat el Fat, le camp de la victoire, et Salé, la barbaresque, se l'envoient de l'une à l'autre rive comme deux strophes de la même poésie, leur blancheur et leurs terrasses, leurs minarets et leurs jardins, leurs murailles, leurs tours et leurs grands cimetières pareils à des landes bretonnes, à de vastes tapis de pierres grises étendus au bord de la mer. Plus loin, en remontant le fleuve, au milieu des terres rouges, rouges elles aussi, s'élève la haute tour carrée d'une mosquée disparue. Plus loin encore une autre ville, ou plutôt les remparts d'une forteresse ruinée, qui maintenant n'est plus qu'un songe, un souvenir de pierre dans un jardin d'orangers. Et de Rabat la Blanche à la Blanche Salée, par-dessus le large estuaire du fleuve, de la solitaire tour de Hassan à Chella la mystérieuse. C'est du matin au soir, un lent va-et-vient de cigognes qui, dans la trame de leur vol, relient d'un fil invisible ces trois cités d'islam ramassées dans un étroit espace, ces blancheurs, ces verdures, ces eaux. Est-ce mon imagination ou mes yeux qui voient dans cet endroit un des beaux lieux du monde? Pareil aux grands oiseaux, mon regard se pose tour à tour, sans jamais se lasser, sur toutes ces beautés dispersées. Mais comme eux, il revient toujours à la sortie du fleuve, sur le haut promontoire qui dresse au-dessus de Rabat une puissante masse en trois couleurs, de blanc, de vert et de feu. C'est à lui seul un paysage qui saisit l'âme tout entière, un paysage ardent et laiteux, brûlant et frais à la fois, tel qu'on pensait n'en pouvoir rencontrer que sur les toiles d'un Lorrain ou dans les grandes folies d'un Turner. Du coup pâlissent dans la mémoire les souvenirs, si romanesques pourtant, de ces comptoirs fortifiés que Venise en ses jours de gloire a semés dans l'Adriatique, de Trieste à Durazzo. Tous les peuples divers, venus ici pour une heure ou pour des siècles, carthaginois, romains, arabes, portugais, ont bâti sur ce rocher.